Ora un krísis òf kalamidat bati na nos porta, nos mester prepará mas mihó posibel. Esei ta hasi nos resiliente pa nos por kontinuá mas lié ku nos bida normal. Na Kòrsou tin 35 diferente krísis òf kalamidat ku por asotá nos i impaktá nos bida diario, manera un orkan, derame di zeta, atake sibernétiko, eksploshon i un epidemia. Tin bia bo no por evitá un krísis òf kalamidat. Importante ta si pa mitigá i prepará pa e efektonan. Mi ta prepará. I abo? Mi ta prepará. I abo? Mi ta prepará. I abo? Ami ta prepará. I abo? Nos ta prepará. Dia 13 di òktober, Dia Internashonal di Krísis i Kalamidat. Informá kon abo i bo famia por ta mihó prepará. Nos ta prepará. www.kalamidat.cw.